Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la leh, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ co hkawˇ ha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi 2022 hk'awꞈ September ha pa 21 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi, Laˇ hoꞈ ve awˬ nyi nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 12, 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 12. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a shaꞈ hk'aˬ ma-e cawˬ sheˍ le. Tcuh hk'aw lo, hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, mawˇ vuiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve hpu guˉ pi, hpu guˉ pi k'oˆ ve aꞈ kehˉ yawˇ ve, ngaˬ hui k'o co co e k'o naˉ plastic awˬ pon k'oˍ hk'aw hpu yuˬ tawˆ leh g'aw chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, hk'aw hk'oˆ chaw hpu guˉ pi maˇ yehˇ puiˉ le. Awˬ htiˆ hk'aw te keu htiˆ leh awˬ htiˆ hk'aw yuˬ leh hpu yuˬ leh yawˇ g'aw nyi chehˇ ve. Yawˇ vuiˬ teh ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve, yawˇ bvuhꞈ teh ve caˇ laˇ htaꞈ nyi leh yawˇ ve hpu chi ve yuˬ leh mawˇ chi k'awꞈ vuiˬ k'o g'a tuˬ naˍ maˇ g'a tuˬ naˍ yawˇ shawˍ nyi chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ k'o dehꞈ lehˬ te taˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hpu g'a piˇ tuˬ yawˇ cawˬ ve hpu chi maˇ lawꞈ-o lawˬ. Hpu maˇ lawꞈ-o ve pa taw, yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ vuiˬ maˇ g'a leh dehꞈ lehˬ te chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Paw nyi paw haˉ k'awꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ law. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ nyiˇ nyi yehˇ taˉ peuˬ le, hk'aˬ nyiˇ nyi cawˬ sheˍ le, g'aw nyi puiˉ tuˬ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ paw nyi te ve le, happy birthday, happy birthday, happy birthday te ve paw nyi te ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo happy birthday maˇ cawˬ, happy birthday maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh aˉ nyi suhˆ nyi htaˇ maˍ taˉ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ suhˍ awˬ tawˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ suh ve awˬ nyi lehˬ nawˬ paw ve awˬ nyi aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ a ve law le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw nyi chaw daꞈ jaˇ ve maˇ heˆ law, suh nyi htaˇ ceh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve law. Suh ve awˬ nyi chaw daꞈ jaˇ k'oˆ ve law le. Chi pa taw happy death day k'oˆ a k'oˆ loˬ naˉ neˬ happy birthday liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Ngaˬ hui suh ve awˬ nyi chi daꞈ jaˇ k'oˆ ve k'o, hk'aˬ htaˇ g'a suh tuˬ le. A shu kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ htaꞈ g'aw nyi tcuh laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ biˇ a k'o shehˆ a hk'awꞈ 15 nyi gaˬ-oˬ ve mehˍ. Nyiˇ hk'awꞈ biˇ a k'o hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Nawˬ g'aw ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ chi nawˬ g'a ve nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ yehˇ peuˬ aˉ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh plastic hk'aw g'aw nyi leh hpu maˇ lawꞈ-aw law k'o, heuˆ gaˇ ve aꞈ maˇ g'a k'o hk'e le, nawˬ ve a shaꞈ lehˬ hk'aˬ nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. 39 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aˬ maw maw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hk'aˬ htaˆ g'a suh tuˬ ve le. Ngaˬ ve a shaꞈ hk'aˬ htaˆ leh k'ai tuˬ ve ngaˬ htaꞈ a ciˉ hto laˇ-oˆ k'oˆ leh, Daˍviˆ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh na nyi taˍ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Chiˇ mvuh liꞈ 90 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, awˬ nyi htaꞈ g'aw nyi-oˬ, g'aw nyi-oˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma-e cawˬ sheˍ ve htaꞈ g'aw nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi-e cawˬ sheˍ le. Hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ-e cawˬ sheˍ le, a shu g'aw nyi jaw le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve tiˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve 70 hk'awꞈ yoˬ, chehˇ sha puiˉ k'o 80 hk'awꞈ yoˬ k'oˆ a kaꞈ, chi mo maˇ g'a chehˇ ve cawˬ k'o, chi aꞈ kehˉ maˇ g'a chehˇ ve cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi htaꞈ g'aw nyi puiˉ la tuˬ awˬ pon, awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ shehˆ maˍ pehˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawˉ peu teˇ maˬ chi a, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ hk'aˬ mo-e g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ nyi tiˍ teh lawˆ teh taˍ peuˬ ve yoˬ. 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maˇ paw la shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ceˇ, ngaˬ maˇ paw la shiˍ kaꞈ hk'aˬ mo-e g'a chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ-oˬ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ awˬ pa e geh paw la htaˇ chaw hpehꞈ ve pa taw, oˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'o, hk'aˬ mo-e teꞈ chehˇ tuˬ k'o, chi awˬ pa e g'aꞈ te laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve awˬ hk'awꞈ nawˉ bvuhꞈ nehˉ a ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ ve maˇ shiˍ a ve awˬ nyi teˇ nyi biˇ a laˇ gaˬ k'oˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Suh ve ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Kaˇ laˇ hkawˇ k'o, expire date le, awˬ nyi peu eˬ ve awˬ nyi cawˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ awˬ nyi peu eˬ laˇ k'o shu maˇ yehˇ. Chaw kaꞈ awˬ hk'awꞈ poˬ laˇ k'o shu maˇ yehˇ. Caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ poˬ laˇ k'o shu maˇ yehˇ, awˬ hk'awꞈ poˬ laˇ k'o maˇ daꞈ-oˬ. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ hk'awꞈ awˬ nyi peu eˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ te leh, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maˇ poˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ caˉ leh, G'uiˬsha tiꞈ taˍ laˇ ve awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi taˍ ve k'o lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha leh mvuhˇ naw hpawˇ G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw ngaˬ hui te-a laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui haˍ g'awˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ laˇ. A shu kaꞈ ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˍ tuˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ-oˬ tehꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, aˬ htoꞈ ma teh taˉ piˇ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ shiˉ piˇ-aˉ le, yehˬ awˬ shiˉ piˇ-aˉ laˇ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ shiˉ piˇ-aˉ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ shiˉ piˇ-aˉ laˇ, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ shiˉ piˇ-aˉ laˇ, daꞈ ve awˬ shiˉ piˇ-aˉ laˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ geh lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ shiˉ htaꞈ heuˆ gaˇ maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ-a ve cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ taˉ tuˬ ve awˬ shiˉ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Daꞈ ve awˬ shiˉ ceh tiˉ ngaˬ hui piˇ taˉ g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ Yuˇdaꞈ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ te tcuh laˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo yaꞈ la taˍ ve, chi pa taw Daˍviˆ G'uiˬsha kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˉ ve maˇ suh sheˍ htaˇ, cawˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ co caˇ sheˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 26 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Sheˉlai ve pa taw, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, G'uiˬsha taˇ yuˬ mehˍ k'oˆ taˍ ve aˉ poꞈ lonˉ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ laˬ ve aˉ poꞈ lonˉ hpu shi htaꞈ hk'aw faˉ taˍ ve Aˍhkanˍ htaꞈ pa taw, awˬ pa hpehꞈ ve Aˍhkanˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, haˉ pui baˬ pehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ taw htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ve yaˇ teˇ co-e hkeu ve htaꞈ nawˬ piˇ-a laˇ. Chi ve ngaˬ hui cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gu g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, hk'aˬ maˇ e cawˬ sheˍ naˍ maˇ shiˍ-oꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 16, 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi hk'aˬ maw cawˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, taˇ hk'aˇ. Hk'aˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Hk'aˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Hk'aˇ ve leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ chi hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˇ ve leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ nyi ma maˇ cawˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui ciˍ yaˍ piˇ kaꞈ hk'a puiˉ jaˇ ve pa taw, dawˇ haˍ puiˉ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve, hk'a puiˉ jaˇ leh dawˇ haˍ puiˉ jaˇ ve chaw geh lo daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ leh maˇ dawˇ maˇ haˍ te leh, ha lehˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve daꞈ ve awˬ bon ceh tiˉ gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw cawˬ taˍ sheˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ hk'aˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ yaw chehˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, teˇ yanˇ le le bon lawˬ ve tiˉ te. G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve mawꞈ k'aw taˇ hteuˇ piˇ, mawꞈ k'aw taˇ meꞈ taˍ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ g'a g'aw nyi ve yoˬ. K'a mvuhˇ miˬ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, bon htaꞈ g'aw nyi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, g'aw nyi ve k'oˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, hk'aˬ ma sho-e ve htaꞈ maˇ g'aw nyi, hk'aˬ ma cawˬ sheˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ tiˉ g'aw nyi ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Chiˇ mvuh liꞈ 40 awˬ tehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve daꞈ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chehˇ. Peuˬ ve naˇ 139 pawˆ biˇ chi le, awˬ tehˉ 13, 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ ve, G'uiˬsha dawˇ gaˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te keu laˇ ve le, peuˬ k'o ngaˬ hui ve awˬ moˍ ku hk'aˬ hk'e te uiˍ la heh la ve le, ngaˬ hui ve awˬ laˇ shiˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te daꞈ la ve le, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi leh te chehˇ ve pa taw, oˇ G'uiˬsha chi chi taw taw dawˇ nyi chehˇ ve law. Chi pa taw dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, 116 pawˆ biˇ chi mvuh 12, 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ. Nawˬ ve a shaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve, nawˬ ve kanˉ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve hk'aˬ maˇ cawˬ sheˍ naˍ. Yaꞈ sheh tcuh hk'aw lo mawˇ ca vuiˬ te leh heuˆ gaˇ ve awˬ chu hui hui, yaꞈ hk'aˇ hpu awˬ maˇ lawꞈ-o. Oˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ naˍ, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, peuˬ taˉ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ nyi hk'aˬ ma e cawˬ kaꞈ cawˬ ve awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ taˇ te guiˇ chehˇ loˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ le. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh awˬ bon cawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ shinˉ teh taˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ nyiˇ nyi cawˬ sheˍ ve le, hk'aˬ nyiˇ hk'awehꞈ cawˬ sheˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui yeˬ tuˬ maˇ heˆ. Mvuhˬ ve pfuhˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, hpu shi aꞈ pa taw nyi ma taˇ uiˍ piˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ pa taw nyi ma taˇ uiˍ piˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ pa taw nyi ma uiˍ ve hkuiˬ muiˬ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, laꞈ toˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ hk'e le yoˬ. Hk'aˬ maw maw yuˬ tiˍ maˇ g'a, teˇ hkui gaˬ k'o mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, aˉ hpaꞈ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve iˉ kaˆ hk'e le yoˬ. Hk'aˬ maw maw yuˬ tiˍ maˇ g'a, teˇ hkui gaˬ k'o sheˆ peu-eˬ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo co co maˇ chehˇ, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ luˬ k'ai kuiˉ k'ai tuˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve. Oˇ k'o, hk'aˬ hk'e htaˇ g'a k'ai tuˬ ve awˬ leh meuˇ ve k'oˆ ve chi a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ma yehˇ laˬ taˉ-oˬ le. Hk'aˬ ma cawˬ sheˍ heˆ le. Hk'aˬ ma cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, shiˍ paˍ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ k'oˆ la gaˇ ve le. Cawˬ taˍ sheˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ k'ai. Ngaˬ hui geh nawˬ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai laˇ-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˇ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chehˇ htaˇ g'a taˉ peuˬ ve chi lehˬ, ngaˬ geh cawˬ ve maˇ heˆ. Yehˇ peuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve lehˬ, hk'aˬ ma naˬ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ paw la chehˇ ve hk'e, teˇ nyi le chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ chi hk'aw tawˆ k'ai chehˇ ve, awˬ htaiˉ te huˉ a ve hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'ai chehˇ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ taˍ hk'aˬ htaˇ gaˬ tuˬ naˬ maˇ shiˍ htawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon, shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, caˇ cawˇ loˍ cawˇ yehˇ cawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui g'a tuˬ kanˉ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui a poˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha cawˬ ve cawˬ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ lo tawˆ leh kanˉ te ve kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te paˍ leh henˇ jawˬ paˍ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve pa taw chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, lawˬ hkawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ leh yaꞈ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.